Ad ken-nerǧu ad tkecmem akkelli. Donc, ad d-iniɣ kan azul fell-awen. Azul d aḥmayan i wid i ɣ-iḥemmlen. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Teẓram akk d yennayer. Donc, ad wen-d-iniɣ yennayer amaynut, amerbuḥ, yennayer aseɛdi, yennayer n teɣzi leɛmer, yennayer n ṣṣeḥḥa d lehna, yennayer ad wen-d-yawin ḥaca tafat, yennayer ad wen-d-yawin aṭas, aṭas n wid ara ken-yessakin, aṭas n wid, yeɛni, n wid yeṭṭsen akka diɣ ara d-yakin, yennayer ara ɣ-d-yawin irgazen ara ɣ-yemlen anda ara neddu, anda ara nerr aḍar-nneɣ ar zdat, yennayer anda aɣ-ibaɛed Ṛebbi deg yir aqbayli, aɣ-ibaɛed Ṛebbi deg yir ineslem, aɣ-issemlil Ṛebbi d wid iṣelḥen, d wid iḥemmlen taqbaylit. Ilmend n yennayer-agi, ferḥeɣ s useggas ajdid, ferḥeɣ s yennayer, ɣas akka ul-iw yeččur ar daxel, ɣas akka imeṭṭawen nettarra-ten ar daxel, qqaren-ak imeṭṭi n wergaz ar daxel, ur d-sban ara imeṭṭawen-is, ɣas akka ulawen-nneɣ ččuren ɣef wayen lbaṭel d-isɛeddayen ɣef aytmaten-nneɣ, lbaṭel i yettɛeddayen ɣef wakal-nneɣ, lbaṭel yettɛeddayen ɣef teqbaylit-nneɣ, ɣef tmeslayt-nneɣ, lbaṭel iɛeddan neɣ i yettɛeddayen akka ar tass-a n wussan ɣef umezruy-nneɣ. Wigi ɣ-issexraben targit, wigi ɣ-issexraben l'espoir, amenni. Ad sen-iniɣ, ur ɣ-tezmirem ara. Xas ulac-aɣ, nella. Xas temḥam-aɣ am affar, kkset dayem ɣid da. Ad d-smektiɣ kan ugad akk yerɣan deg unebdu-agi iɛeddan, ad d-smektiɣ akk ammus ibɣan ad ssimsen i Larebɛa n At Yiraten s weqjun i d-wwin nɣan-t dihin. Ad d-smektiɣ ttjur-nni ɛzizen fell-aneɣ i iruḥen. Ad d-smektiɣ tizemrin-nni yesɛan des millénaires, sɛan acḥal, acḥal leqrun fell-asent, sserɣen-aɣ-tent. Ad d-smektiɣ wid umi rɣan yexxamen, wid umi rɣan lmal, wid umi rɣan warraw-nsen. Ad d-smektiɣ Iqbayliyen de 1971, aṭas n tlawin i yecwḍen mi ara tettwali axxam-nni i d-tekker, mmi-s-nni i d-tesker, neɣ yelli-s-nni i d-trebba, neɣ mmi-s-nni i tessuṭṭeḍ i la gauche neɣ di la droite pendant 2 ans, 3 ans, neɣ yelli-s-nni neɣ mmi-s-nni i tbabb deg uɛrur-is, iruḥ. S wacu iruḥ? S tmerɣiwt. Anwa i t-isserɣen? D Aɛraben, d inselmen, d wigi i ɣ-isserɣen. D Aɛraben akked yinselmen i ɣ-isserɣen. Asɣer-nneɣ diɣ ayen n diri. Asɣer n ilakulat-nneɣ ḥaca ayen n diri. Ad smektiɣ akk tiyemmatin icewwḍen, ibabaten icewwḍen. Même tiyessetmatin, tiyessetmatin yesɛant ala yiwen n gma-tsent, atan i lḥebs, neɣ yerɣa tečča-t tmes, neɣ ata yerwel-d ḥerraga. Ad smektiɣ akk kra n tlawin yettɛassan ass-agi mmi-s, ma d-iḍil, ma yewweḍ ar Fransa, neɣ ar Lispagne, neɣ yečča-t lebḥer. Ass-agi aṭas n tlawin ur neẓri ara arraw-nsent ma ddren neɣ mmuten. Ad smektiɣ kan Aqbayli, leɛmer i s-d-tban tafat. Ayɣer? D Aqbayli i yefkan afus fell-as. Nemyettak afus gar-aneɣ d axeṣṣar. Xedmet am Ḥmed Aberkan. Acuɣer nekk ḥemmleɣ Iqbayliyen? Ḥemmleɣ-ten. Iṛeggem-iyi-d, akken i s-yeɛǧeb yili. Mais j'aime les Kabyles. J'adore les Kabyles. Ay yenɣ Ṛebbi gar Iqbayliyen, ay yenɣ Ṛebbi gar Teqbayliyin, ay yessebɛed Ṛebbi gar Waɛraben neɣ deg Inselmen, ay yessebɛed Ṛebbi fell-asen. Ad iḥrez Ṛebbi ayla-w. Ɛziz wayla-w, ɣlay wayla-w. Ad iḥrez Ṛebbi idammen-iw, inɛel bu idammen n wiyaḍ. Ad nernu kan akk, teẓram diɣen takit, ur ntettu ara la JS Kabylie. La JS Kabylie, ad d-smektiɣ, ad s-iniɣ i yiwen wergaz afeḥli, wagi d Mellal Crif, ad s-iniɣ d argaz, akken tebɣuḍ tiliḍ, akken tebɣuḍ txeṣreḍ ass-agi, neɣ sxeṣren-k nutni di le projet d-tewwiḍ, neɣ deg wayen i d-tewwiḍ, mi aql-ak-id deg wul-nneɣ, nḥemmel-ik aṭas. Ad d-smektiɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, Mass aselway Ferḥat Mhenni, ad s-iniɣ aseggas ameggaz, ad s-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-ak. Ayen txeddmeḍ, lkuraǧ i k-yefka Rebbi, lkuraǧ i tesɛiḍ bac ad tessakiḍ medden. Acḥal leḥbus i tkecmeḍ, mačči ɣef takerḍa. Acḥal leḥbus i tkecmeḍ, ur tenɣiḍ ara. Acḥal leḥbus i tkecmeḍ, ulac win tewwiḍ ɣer lḥebs, ulac win tḥeqreḍ, ulac win tukreḍ. Ma ur tesserɣeḍ ara la Kabylie keččini. D lekdeb. Ad d-smektiɣ akk ifennanen iqbayliyen iqedcen, iḥemmlen, ama iɣenna ɣef tayri, ama iɣenna ɣef winat amek i s-qqaren, ɣef tmurt, ama iɣenna ɣef ttjur, ama iɣenna ɣef, ad t-id-smektiɣ, ad sen-iniɣ akk aḥuddu aḥunu fell-awen, ad sen-iniɣ akk bravo i wid yeṭṭfen ar ass-a n wussan mazal, ama di lḥebs i llan, ama qecɛen-ten-id, ṣebren, ama ugin-asen ad kecmen, maca ad ten-rren ar lḥebs. Ad sen-iniɣ i warrac-nneɣ yellan di tmurt, ttḥadaret iman-nwen. Ad sen-iniɣ i yemɣaren-nneɣ, ilaq ad teldim allen-nwen. Ḥadret arraw-nwen, d widak i d tasa-nwen. D tasa-nwen. Ad sen-iniɣ akk i Leqbayel yellan di tudrin, sbeddayet-d irgazen di iqerra n taddart. Tixret i rxas, tixret i widak yessnen iǧadarmiyen, tixret i iqezzaben yessnen ipulisen, tixret i iqezzaben-nni i iḥemmlen lullu. Ara tettwalim. Ma twaliḍ ccix lǧameɛ n quatrième âge d amilyaṛdir i tmurt taqbaylit, anda tetteddu? Anda tetteddu? Mazal tettamnem? Ha? Mazal tettamnem? Ad d-iniɣ kan akk i les makistes, bravo. Ad d-iniɣ i wid ixedɛen taqbaylit, bravo, tessawḍem ar lebɣi-nwen a kunwi. Mais leɛnaya n teqbaylit tuɛer. Nekkini ur ttagadeɣ akk i ddunit-iw ay atmaten. Ur ttagadeɣ lḥebs, sɛeddaɣ-t. Ur ttagadeɣ ddeɛwessu n waɛrab neɣ n yimeslem. Wwiɣ-tt déjà. Ttagadeɣ ddeɛwessu n teqbaylit. Ttagadeɣ ddeɛwessu n tmurt taqbaylit. Ha-t-an d acu ttagadeɣ. Ad wen-d-iniɣ, qablet Yennayer s uzmumeg, s ucmummeḥ, ɣas akka ulawen-nneɣ daxel rɣan. Ad d-iniɣ akk diɣent i wid akk qui ont perdu un proche neɣ aḥbib di lkuruna-agi, d taswiɛt iweɛren mliḥ mliḥ. Teẓram ur nesɛi ara tayet. Ad sen-d-iniɣ akk i la diaspora i yellan un peu partout, akk les immigrés-nneɣ, wigad yellan akk berra, iɣriben akk, ad sen-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen. Kunwi iqeddcen ama di Stalingrad, ama d wid yettazzalen akk bac ad d-sbanen taqbaylit. Ad sen-iniɣ akk aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad s-iniɣ i Ugawa tanemmirt. Ad s-iniɣ i Lbaz Idurar tanemmirt. Ad s-iniɣ akk i teḥdayin-nni ixeddmen les lives tanemmirt. Ad sen-iniɣ akk, ama d itri, ama d aferciḍ, ama d akk wid iqeddcen akk, yessakayen, yettlin allen, xaṭer neẓra akk d acu i yessegnen i Iqbayliyen. Mačči d aɛrab i ɣ-issegnen, d tineslemt. Aɛrab ur d-iruḥ ara kan akka s ifassen-is. Yenna-d: "Ha-t-a wwiɣ-awen-id tineslemt." Lukan mačči d tineslemt akk ur d-ikeččem ara waɛrab ar ɣur-neɣ. Bɣut-tt neɣ qqimet. Tilas-agi, ad nettmeslay toujours s tmaziɣt. Ur d-nseddu ara ismawen n tɛerbubt, ur nettemyergam ara xaṭer ur nettissin ara rregmat. Ur nettemṭeyyaḥ ara parce que ur nettissin ara ṭṭeyyaḥ. Xaṭer aṭeyyeḥ, awal-agi aṭeyyeḥ s taɛrabt. Nneɛlat-agi s taɛrabt. Aḥraq-agi s taɛrabt. Ha-t-an d acu i nerbeḥ deg-sen. Ad tettwalim rran-aɣ tamurt d la poubelle. Chômage. Wagi d aɛrab aḥraymi, d wagi umi qqaren aɛrab. Wagi umi qqaren ineslem. D ajrad. Kra n wanda yella jamais ad d-tban tafat. Ḥaca ṭṭlam, ḥaca lmizirya, ḥaca les ordures, ḥaca la poubelle. Ur ttḥebbiret ara i lmut. C'est pas le moment. Ur xeddem ara i lmut. Xdem i ddunit-ik. Ur xeddmen ara medden i lmut. Xeddmen medden i ddunit. U ma txeddmeḍ i ddunit, d winna ara k-d-yeǧǧen i lmut ayen akken i txedmeḍ i ddunit. Ha-t-an ass-agi, tetbeɛem akk lislam. Ur terbiḥem ddunit-nwen, ur texdimem laxert-nwen. D acu d-teǧǧam i warraw-nwen? Ur d-teǧǧam ara même pas dderya. Tḥebbirem ad temmtem. Ad tzewǧem i lǧennet. Ruḥet ad tzewǧem i lǧennet, ih. Ad iḥrez Rebbi tudert. Win yellan d aɛdaw n tudert, ad iruḥ ad ineɣ iman-is. Ur yettefrin ara nekk ad ɛiceɣ. Ad ḥemmleɣ. Anda tella tayri i tmurt taqbaylit? Anda tella tegmat i tmurt taqbaylit? Tusa d tayri. Anda tella tfamilt i tmurt taqbaylit? Ulac. Anwa yesḍacen tafamilt? D lislam. Anwa yesḍacen tayri gar wergaz d tmeṭṭut-is? D lislam. Neɣ gar umeddakel d tmeddakelt-is? Anwa yesḍacen tayri gar gma-s d weltma-s? Anwa yesḍacen tayri gar mmi-s d yemma-s, gar mmi-s d baba-s? D lislam. Mačči nneɣ. Anwa yesḍacen tayri n teqbaylit-ik, tmeslayt-ik, n yiles-ik? Anwa yesḍacen tayri n wakal-ik? Aql-aɣ nerwel akk, neǧǧa akal-nneɣ. Ur yi-terri ara tmara nekk ad ḥemmleɣ Fransa, parce que ttɛiciɣ xir tmurt-iw. Ala. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Smeḥt-aɣ kan ma yella dayen yeččur wul. Ad sen-iniɣ akk i yimeḥbas, Courage. Après chaque pluie, il y a le beau temps. Nekk ad sen-iniɣ, akk wid-agi iqeddcen i Lezzayer, iqeddcen, itteddun d iqeffafen, ad sen-iniɣ wekkleɣ-awen Ṛebbi, wekkleɣ-awen aɛessas n tmurt taqbaylit. Ruḥet ad terẓem iqerray-nwen, ruḥet ad tnadim ɣef yiman-nwen. Ruḥ ad tḥemmleḍ ul-ik. Ruḥ ad tessfehmeḍ i leɛqel-ik. Ruḥ ad tesxedmeḍ ifassen-ik. Ruḥ mel-asen i yiḍarren-ik amek ara lḥun. Mel-asent i wallen-ik ad walint mbaɛid. Mel-as i umeẓẓuɣ-ik d acu ara isel, d acu mu isell ara. Mel-as i uqemmuc-ik d acu ara d-yini, d acu ur d-yeqqar ara. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Vive tamurt taqbaylit, vive l'indépendance de la Kabylie, am ass-a, am ass-a. Vive taqbaylit, vive Imaziɣen anda ma llan, vive Tafriqt Ugafa. Yiwwas kan ad d-tban tafat. Kullec ad yuɣal s amkan-is. Xaṭer tagi d takerḍa. Yenna-ak, rendre à César ce qui appartient à César. Rret-aɣ-id ayla-nneɣ. Rret-aɣ-id ayla-nneɣ. Tixret-aɣ akkinna. Awit ileɣman-nwen, truḥem ad tsahlem. Awit taktabt-nwen, truḥet ad tcekkem. Nesɛa tiktabin. Nesɛa wid iketben tiktabin. Nesɛa. Mačči yiwet tektabt kan i nesɛa nekkni. Aṭas n tektabin. Nesɛa Mulud Mɛemmri, nesɛa Fiṛɛun, nesɛa Ǧaɛut, nesɛa, kenwi ur tesɛim ara rien du tout. Tixret-aɣ akkinna. Mačči s leǧwameɛ ara yi-d-tban tafat. Sbiṭar ara yi-d-tban tafat. Mu ttwaliɣ ara ruḥeɣ ɣer sbiṭar, mačči ar lǧameɛ. Mačči d lǧameɛ i d-ifken ṣṣeḥḥa. D sbiṭar. Mu ṣeḥḥaɣ ara ad ruḥeɣ ad dawiɣ. Mačči d lǧameɛ i yesseḥlun lmux-iw ma yella drewceɣ. D sbiṭar. Mačči d lǧameɛ i yesḥefḍen ad hedreɣ. D lakul. Ulac-itent akk tigi di tmurt-nneɣ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.